lipstick, nagtabi po ako. Gisoy! Sumniya. Sumlubog. Luwas, di ano mo po. Pinod ka na, tumulit na ako. Ferrero. Ala si Tekno Ma'am, ay salamat. Yes. Yeah. Alright, what's up? Good morning. So today is December 10, 2024, and today is a special day because our 18th anniversary. And yes, 18 years na mi gikan sa among panag-uyab, and also this is our wedding anniversary. And sa among 18 years is dagan mi mga challenges nga niabot sa amoa, but still we are here. It's because we love and we choose each other. And dagan ko na hunaan karon o gusto na ko buhaton, but for now is dili pa nako kaya. But almost every year gina-surprise na ako na siya pag may mga inani, pag mga special day, anniversary or birthday niya. So nako yung mga gabuhaton ana. Dili man almost every year good, but I think 90% sa among 18 years is nakoy ginabuhat nga surprise. Sukad pag ginasaon lagi kan pag-uyab namo and hangtod karon. So karon again, another surprise. Dating gawe. Let's go. Sir, with cover na siya, sir. 800 dadayon kung buwan. Kung without cover. Sa cover ano day? Kanin siya, sir, ah. Akin. Ay, kung siya cover kanin, sir. Nakinig kang lagi ni. Kila ilasa naman. Ay, birthday no? Ay, pwede po i-change ang ribbon na niya, sir. Kana ni. Pila na ma'am kana? Ma'am pink kana. 2,000, sir. Oo. Wala sa isa gear, sir. Tapos ito sa mag-post. Pagkini mo ba? Oo, 1,000 siya, sir. Kanay mo, sir? Uli nang ko anniversary ma'am. Pwede. Wala ba may anniversary nga ribbon, sir? Kanang wala nang sulat. Pwede na, sir. Ikaw mga taga. Wala kaya. Kaya lang dolo, dili kayo pa. Pero makita na ako, ikaw nagbukat, anak, ikaw tira ka. Kani ba, tabalik ko ano yun? Hello, ang nakafix. Murag lang. Ay, manag yun. 1, 2, 3, 4, Yes. 5, 6, 7. Wow. Yes, mana. Appreciate sa lang ate. Order man di ay pakabalo. 1K man ba? 1K? Okay raman. Okay, sir. Thank you. Okay. Thank you, sir. Salamat, ma'am. Wala kaya. Nag-smile lang girl, nag-smile. Okay lang. Wala mo kaya din. Wala mo kayo. Ate ka pa ulo mo. I've been working so hard to get you out my head, but I can't stop thinking the words that you have said. You told me that you love me, how could I forget? Now it's spinning around, so I hold on, till we both rock on the porch. Yeah, I hold on till the morning comes. Ala si Tekno Ma'am, ay salamat. Promise that you'll be in my house.
throw another lock on, is what she said to me. Just because the stars are leaving your sleep. So I wrote her a love song to show her how I feel, to tell her she is. So I hold on, however long, till we both rocking on the porch. Yeah, I hold on till the morning comes. Promise that you'll be mine. Naulog ha? Dugay ka na mong gilat, igihimo pa. Need to order man di ay. Tapit sa katedral. Mahal diyan na. Kiss. Pero salamat Dan. Hag. View man view. Gawin lagi. This can only mean one thing, that my love might begin to believe again. It's only for you, only for you. It's only for you, it's only for you, only for you, it's only for you. Lord, salamat kayo nga niabot mi ani nga kadugayon karon. Uban nimi karon sa among pag-celebrate sa among 18th anniversary. Og salamat kayo sa imong always nga pagtabang ug pag-guide sa amoa. Ug salamat kayo sa tanang blessings nga imong gihatag. Salamat kayo ani mga pagkaon nga nasa among atubangan karon ug ginaot unta nga makahatag nig kabusog ug kabaskog sa among panglawas. Amen. To be forever, babe. But I see you and me, we can make it happen. Be my forever.